Bactéries a tokotusek gwez a zrebiar plastik zo bet kavet e dafeng e retersina war ar pezh a vez graet plastisfer an ean. Da la varede, ur pezh mel bern plastik, l'er ma struj, ma ner zoken, mikrobou a bep seurt. Kavet neus ur skipal skiantourien eus brosoz, daou ran daou ugen spesadou tokotusek a bakteri gwez da zichada ar plastik, dreistol polyesterioù a polyurethanioù. Betegen ez eus bet renablet ouzpen pevaran spesadou tokotusek a bakteri plastik debrerien er bet. A spio deus ar skiantourien, lor kavout un doare d'en emzizober diouz al lastez plastik pe adaoza an ean, divar studial enzimou ar mikrobou plastik debrerien. Irio an deiz, evez adaozet ar plastik en un doare mekanikel. An eus nemet naoudregant eus ar plastik hag avez adaozet bet hag ur c'har de France. Efe du sor eve fe adaoza ar plastik gant ar gimiez. Gant an enzimou, gwez da drocha molekulennou hir ar plastik etammoù bihan, invel ouz ar re avez kavet en tireoul, er petrol. Adivar ar molekulennou se, el fet ober plastik adare, adaoza an ean, hag al. Neke burzudus an enzimou chiwas, n'inke gwez da zispen nemet un nebet seurtou plastik. Neuze, force penoz e vo ret deomp chench an doare da implijout ar plastik, a bevezik kalz nebetor an ean.